Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorómar. Yián tó aró diyan statement Rohingya organization or torfóttun. Aijja statement bout Rohingya organization or torfóttu diyé, beggúnore tó basai fengói no farir. Yián tó e diyan gorí sai. Foila sátot ekkada ARSPH zibá niki Mastor Muhibbullar organization accíl, usong goittó de híba. Ar uggúa Rohingya Community Athim buli hoiyóre, ar uggúa zibá niki asé Rohingya Community Association zibá niki asé, ibár torfóttun Bangladecóre dorhas goijjé, ARSPH or torfóttun duniyaré dorhas goijjé Rohingyare basaibólla buliyóre. Ehá duniyaré dorhas goijjé de ARSPH or torfóttun ziyán statement niyalaiyé híyanor mazé hoódde, Rohingya community zin Arkanor mazé Mongdo townot asé de hítararé Mog bagiye mari féledde héttun bekusur Rohingya hínor mazé maiyafuain, gurafuain, bura manúic zinore drone ókkol, dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol mariyóre mari féledde héttun basaile bolla dorhas gorídde eén hoi statement niyalaiyé. Añára Rohingya community r torfóttun zibá niki ARSPH asé híbar torfóttun bicí noromor sáte dorhas gorídde Amerika, UK, UN, ar bituwala dec ókkol, OIC, ASEAN dec ókkol asé, ar international community zidún niki asé beggúne Rohingya koum zin niki Mongdor mazé asé hítararé hefazot goríbolla añára Rohingya koumor torfóttun dorhas gorír. Ar héndilla zin niki Bormar zin niki Mahamuni Pagoda, Burmese government bononor baade ítara Burmese dórmore muntu diyóre héndilla hás goríyóre Musolman ókkolore saf diyóre rakí Rohingya Musolman zin asé inore hótom goijjé. Héndilla lamba history mikká ma hoiyé, híine dur honó zaa no foré. Zin niki Mog bagi ókkol asé hítara Bormaye hókumot gorédde héttu tara nize baze hókumot goríbolla buliyóre, endilla NUG loiyóre mille baade e hóde hín terrorist group ar beca beci Rohingya ókkolore kotol am goijjé Butidongor mazé March or 2024 or mazé, ar bar June ottu lóti cúru goríyóre zibá niki mara, haça, rape gora, kotol gora, zalai diya zin niki asé, iín Mongdo townor mazé, Mongdor mazé asé de Rohingya ókkolor uore cúru goijjé, ar tara beca beci drone ókkol ar zin missile ókkol asé, iín Rohingyar fara ókkolor uzu maijjé, zinor mazé beca beci bekusur Rohingya ókkol mori giyé goi, ar beca beci gór ókkol furi giyé goi, báñgi giyé goi, héndilla beca beci nuksani Rohingya ókkolor uore ór. Aró héndilla Rohingya koum zin niki zulum hái aiyér hítararé héndilla military council loi larái gorídde buli hoi nam diyóre Rohingya ókkolore sai saiyóre marer. Ar zin Mog terrorist ókkol asé hítara Rohingya ókkolore kotol am goijjé, ar insanor no goré de héndilla crime ókkol goijjé. Ar Rohingya koum zin niki hás goríyóre Mongdor mazé block gorí raikké ehón, ar tara dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol mariyóre héndilla zin niki thal mariyóre Rohingya ókkol zoma óiye de Bangladecót dái boilla asé, ínor mazé yó héndilla Rohingya ókkolore maijjé de héçe yiántu hoi tarikor mazé 800 foijjonto Rohingya mari félaiyé, 200 foijjonto Rohingyare dóriyóre loi giyé goi, ar beca beci Rohingya zohóm óiye, aró héndilla beca beci azi giyé goi, sorom mazé héndilla bácer zin BGP ar zin Mog bagi asé, ítara mili zuliyóre hás goríyóre Rohingya ókkolore zulum gorér, zin BGP asé, ítara Mog bagir fucák findi, yáto Mog bagi asé de ítara BGP r fucák findiyóre Rohingya koumore zulum gorát asé. Ar MRTV r torfóttun 7 August 2024 or mazé Mog hóde hín terrorist organization zine niki Arkanor bútore drone loiyóre hámla gorí public ókkolor uore zulum ottasari ókkol gorér ar publicor jan mal beca beci nuksani gorér buli hoiyóre yó hoiyé de héndilla dahá giyé. Ar yiánolla buliyóre héndilla August or 6 tarikká zin niki 5 tarikká maijjé de maijjé, 6 tarikká yó maijjé, ar bar aijja 7 tarikká yó zin niki Mog bagi ókkol asé, ítara Ruáingga ókkolore maijjé, ar beca beci Ruáingga ókkol Teknafot aiyóre sára loiyé, ar beca beci lac ókkoló foóñiccé goi. Ar endilla hálotot mari NUG hókumot zibá niki asé, ibá aijjó nizam mari táikke, e hoórodda uñth no kulé edún Ruáingga hótom gorí felaiyé dé Mog bagiye. Ar ziín niki Mog bagiye kotol am goijjé bekusur Ruáingga ókkolore, héndilla hálotot mari NUG ar CRPH zibá niki asé, CRPH zibá asé, ibár torfóttun Ruáingga koumore alok uggúa tháiyenda koum buli hoiyóre parliamentottún faisala goijjé dé publicly nai di híanolla buliyóre. NUG yó de lal kutta cíyalor baidi híanolla añára Ruáingga koume zedún niki insaniyotor hátire UN or charter mutabek America government yani international community re ar local din niki regional dec ókkol asé, itarare dorhás goridde Ruáingga koumore R2P force diyóre hefazot gora zouk, hás gorí Mongdu thonor ma asé de Ruáingga hínore hénkoi zibá niki ARSPH asé, híbar chairman zibá Doctor Zubair asé, ibár sign loiyóre tuille de dahá giyé. Ar ódode areggúa ódode ARSPH ottún niyoliyóre bidec duñredde héndilla organization ódode ARSPH dui lombor asé de íba yó ekkán niyolai de dahá giyé. Baade areggúa Rohingya Community Association, Rohingya Athain Awain Athain Apui zibá niki asé, ibár torfóttuno ziín niki Bangladecór hókumotor dá Bangladecór public asé de hítarare urgent apil goijjé de, ó adoijja Bangladecór hókumot dá public, añára hodún Ruáingga community, añárar torfóttun bicí norom sorom sáte endilla hefazoti entezam sair ar añárar janor hefazot sair, zendilla niki 2017 mare Ruáingga ókkolor jan basaiyóre tuáñra sára diyó, endilla hálot añárar uore zulum soli giyé goi de, endilla thaimor mare tuáñra añárar jan basaiyó, añárar andaijja thaimor mare tuáñra laçi boinno. Arekbar héndilla añárare héçe duniyaiye cuk háçi félai de, héndilla thaimor mare añárare tuáñra sára diyé de, hían añára zindigi bór forai no faijjum. Kintu ehón arekbar ódode añárar uore endilla zulum ottasari ókkol zendilla 2017 mare soille, héttun aró bec goríyore aigiyé goi military edda Mog bagiye añára Ruáingga koumore lagatar marer, ar endilla maredde ziín 2017 odda héddur no mare, zedún niki force ókkol asé, ítara beggúne Ruáingga koumore target gorer, ziínor duk dorot hoi no fare fán, héndilla hóraf goríyore Ruáingga koumore marer, lacor dá aintó no der, endilla hálotot házar házar Ruáingga ókkol mari félaiyé, cóta cóti Ruáingga ókkol añzi giyé goi, ar laka laki Ruáingga ókkol gór sára, bari sára ói giyé goi, ar héndilla beca beci Ruáingga ókkol doriyar, naf doriyar hañsar mara aiyóre endilla zoma ói táikke héçe edda Mog bagi military ye dhoóñr átiyar ókkol mari házar házar Ruáingga ókkol mari félaiyé. Yíanolla buliyóre ziín niki safety saibolla Ruáingga ókkole kucíc gorér, ítarare tarar jan basai, insanot hátire jan basaiba buli acá gorír. E hálot iín Arkanor mare beca beci ói zargói, deçe bútore Ruáingga hóde mazottún endilla adár hísafe fori giyé goi Mog bagi edda military dormiyanot. Yíanolla buliyóre añárare tara dunú fatiye cíkar gorér, cúde bana añára honó hotá no gorí de híanolla buliyóre. Híanolla añára Ruáingga de híanolla de añára Musolman de híanolla buliyóre. Endilla hálotor mare duniya Ruáingga koumor uore hás gorí systematically zulum gorédde híinot duniya nizam mari táikke. Yíanolla añára joldittú joldi Bangladecór hókumotor dá Bangladecór pablikore arekbar añárar torfottún zulum háidde híinottún basaibólla zendilla 2017 mare goijjó, meherbani goríyore ziín niki Ruáingga ókkol zulumottún basiyóre Bangladecór mare aibólla kucíc gorér, ítarare hefazot gora zouk ar naf doriya faraibólla ejazot diya zouk, tarar jan basa zouk, zen tará niki zulum háiye, zohóm háiye, ítarare dabai ocúd gorá zouk. Añárar torfóttun dorhás gorídde uggúa héndilla añára musolman hísafe, yáto musolman bái boin hísafe, yáto insán hísafe, yáto uggúa jandar hísafe añára tuáñrattún dorhás gorídde, tuáñra joldittú joldi añára Ruáingar báiyainor jannan basó ar taráre duk faiyé de inottún dabai ocúd goró, bicí deri nóoiti. Osódi tuáñra honó kada nogoród óiti gilé Ruáinga koum sáf goríyoré Arkanottún fusí sáf gorí felaibó. Yiánolla bóliyoré añára tuáñrattún Allar waste hóraf magidde. Tuáñrar ziín niki át asé rahámor, yiánoré arekbar baró Allar waste bicí meérbani goríyoré tuáñra kothúr noboinnó, añára tuáñrar meérbani ehésani iín honó tommare noforáiyum. Añára hámica dua gorí ar dua goríyum, zettún niki tuáñra añárálla bóliyoré, hás goríyoré, añárár fúañti hámica tákibolla, añáráre modot goríbolla bóliyoré, añárár foran zetodin asé, etodin añára tuáñrálla bóliyoré, musolman hísafe Allar torfóttun dua goríyum bóli hoiyóre, zibá niki Ruáingar organization, Rohingya Community Association asé, íbar torfóttun Bangladecór hókumotoré urgent apil goijjé dé yiánor yó dahá giyé. Onorá Ruáinga baf báiyain de beggúne buzí faijjó bóli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.